Eso que acabas de escuchar no es el crujido de tu habitación. Es la última prueba de un archivo policial que la comisaría intentó destruir en 1993. Bienvenidos una noche más a los archivos ocultos del Museo del Sonido Prohibido. El caso que abrimos hoy, bajo el número del expediente 410, nos lleva al invierno de 1993, a una pequeña comarca rural del norte de España. En menos de un mes, 3 niños desaparecieron de sus dormitorios sin dejar ni rastro. Las ventanas estaban cerradas por dentro. No había cerraduras forzadas. No habían huellas en el suelo. La policía estaba completamente a ciegas, hasta que revisaron las grabadoras de cassette que los padres usaban para vigilar el sueño de sus hijos. Los niños no gritaron, no pudieron. Sufrieron una parálisis por terror clínico absoluto. Los pocos testigos que lograron sobrevivir antes que el caso fuera silenciado oficialmente hablaban de una silueta humana deforme, una presencia grisácea, famélica, de más de 2 metros de altura, con extremidades desproporcionadas que se doblaban de forma antinatural para poder esconderse en los armarios. Una criatura que el folclore popular bautizó hace siglos como el Coco, pero cuya existencia quedó registrada en una cinta que hoy sale a la luz. Fíjate bien en la pantalla del osciloscopio. Lo que estás viendo es el análisis de la frecuencia de la cinta original recuperada del almacén de pruebas antes de ser quemada por las autoridades. La onda nos revela el patrón exacto de un depredador. Primero, una frecuencia baja y constante, una respiración pesada, asmática, captada a escasos centímetros del micrófono. La criatura ya estaba dentro. Y segundo, presta atención a estos picos verticales y secos que rompen la señal. No son pasos en la madera, es el sonido de su mandíbula desencajándose rítmicamente justo antes de avanzar hacia la cama. Apaga las luces, ponte los auriculares y mira a tu alrededor antes de que la frecuencia comience a sonar. Expediente 410. Grabación original de 1993. Subiendo canales en 3, 2, 1. La cinta del pequeño James se corta ahí de forma abrupta. Cuando sus padres entraron en la habitación alterados por un presentimiento,
La cama estaba vacía y la ventana abierta de par en par en mitad de la noche helada. El caso fue cerrado falsamente como una fuga del hogar, pero el audio demuestra que esa noche algo entró a buscarlo. Si quieres tener acceso al próximo archivo clasificado de nuestra colección y descubrir qué sonidos nunca debieron ser grabados, suscríbete ahora mismo al Museo del Sonido Prohibido y activa la campana de notificaciones. No dejes que tu reproductor se quede en silencio. Haz clic en el vídeo que aparece ahora mismo en pantalla para abrir el siguiente expediente, si es que te atreves a seguir escuchando. Y dime en los comentarios qué has sentido con esta frecuencia. Y recuerda, si esta noche escuchas un chasquido seco en la penumbra de tu habitación, no abras los ojos. Buenas noches.